Бу күннэргэ Таатта хаһыат 15 сыллаах бэлиэ күнүн иитинэн улуус хаһыаттарын үлэһиттэрэ кыттыылаах пресс-тур ыытылынна. Ыалдьыттар икки күн устата Таатта кэриэ бэлиэ сирдэрин билистилэр, идэ таһымын үрдэтэр маастар-кылааска сырыттылар. Тыараһа сылгыһыттарын кытта Өймөкөөнтөн анаан-минээн кэлбит Сардаана Громова Таатта Чурапчы айан аартыгар норуот маастара Илгийээни тикпит ааллаах күн таһаҕасчыттарын уонна сылгыһыт дьахтар кыһыҥҥы таҥастарын кэтэн пресс-тур кыттыылаахтарын айхаллыы көрсөллөр. Манна элбэх күндүтүүлээх барда, бэдэрим аҕыс бэдэр тириититтэн барда. Бэргэһэм, дьабакам бэргэһэм буоллаҕына сэттэ киистэн таҕыста. Бу хоммор былаан уонна чаам тириитэгим баар. Бу маннык таҥастаах үчүгэй бөҕө буолла дии. Ханнык баҕара норуот культурата саҕаланар тыа хаһаайыстыбатыттан. Тыа хаһаайыстыбата чэчирии сайыннаҕына культура хайдар. Маннык эриэкэс көстүү күн устата суруйар дьону соһута да, сөхтөрө да турар. Чөркөөхтөөҕү полиссылка түмэлигэр куолакал тыаһа, Ойуунускай төрөөбүт алааһа, Иона балаҕан дьиэтигэр Өксөкүлээх Өлөксөй сайын кэлитин айымньытынан тифлоспектакль умнуллубат түгэни бэлэхтииллэр. Кыраһартахпына 5D диэн маннык туохха аттракциоҥҥа сылдьыбытым. Ол оннук курдук эрээри маннык сахалыы эбит дии санаатым. Уонна бу билиҥҥи сахалыы медитацияҕа эмиэ олус майгынныыр эбит. Киһини ис-иһиттэн уоскутар, эппиккэ дылы томмуппут кытары ааста. Быйыл Таатта хаһыат 85 сыллаах кэрдиис кэмэ. 33 сыл устата бэчээттиир суруйар эйгэ бары ымпыгын-чымпыгын баһылаабыт Аграфена Неустроева алта эрэдээктэри кытта бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбит киһи. Умсугутар үлэ, биллэн туран, хаһыат киэнэ. Тоҕо диэтэххинэ, араас редактор холобура саҥаттан саҥа стиллээх биир надайыа буолбаккын, хаһыат тахсар уонна элбэх дьону билэҕин. Үлэлээбитим тухары Анастасия Александровнаны холобура холобур туттабын сөп. Татта хаһыат сүрдээх интэриэһинэй араас рубрика барыта баар. Оттон мин хаам иһэ ити туһалаах сүбэлэр, социальнай эйгэҕэ, тыа хаһаайыстыбата тыа сиригэр олорорум быһыытынан. Быйылгыттан Таатта хаһыат тутууга салаатын сүрүннээбит, эдэр сааһыгар олохтон туораабыт Николай Филатов аатынан бириэмийэ олохтонно. Бириэмийэ бастакы кыайыылааҕынан Мүрү саһарҕатыттан Афанасий Копырин ааттанна. Бу уонна да атын бырайыактар хаһыат сайдар тосхоллоро. Оҥоһуллан эрэр олоҥхо Таатта уонна мин улууһум диэн темалаах. Барыта биһиги Тааттабыт дьонун үлэтин-хамнаһын, дьонун-сэргэтин сырдаттараары уонна Манчаарыга оонньууга бэлэмнэниигэ хайдах баран эрэрин республикаҕа биллэрээри толкуйдаатыбыт. Икки күн устата хаһыатчыттар Таатта улууһугар тура тэбинэн туран үлэлээтилэр. Маастар-кылаастар улуус баһылыгын кытта аһаҕас кэпсэтии, мандардыын көрсүһүү, хас биирдии хаһыатчыт ураты буочарынан тиһиллэн, улууспут баай историята сырдатыллыа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта.